salibulala ngani dala safa uthembi kodwa uhambise lokho uhambisa ngosikuqanyawo straight uyahamba lokho angeze kuyekile uhambisa phezulu kokuthemba kwami ukuhambisa lokho vela ngokukhuthi kwaphosa kwambulala ulamaqiniso phela kufana kwakhona lokho kuyahamba lokho jayela kabi mdala ngikaka lo mfana lo angazi kahle ngizamtshengisa uMethembu ukuthi mina ngangidlalelwa bayadlala lami ngendlela enjengayineyo yokungichaya ngapha ethethe umntanami wamntshontsha sengichilele imali yami mina ngiyamhambisa lo mfana lapha sekumele efe lo mfana lo sekumele efe sibili kafe lokhu isitshengiselelo kafe sekumele efe angeze kedlale lami njalo mina kandlalelwa mina ngendlela adlale ngayo ngami udlale kubi lo mfana lo ungeze ngasali mina ngumntanakhe engigijimise ngingaka mina kanyezwa njalo sibili asithunqe khonale sitshaya khonale dlale lami kakabi kangako asitshaye khonale khona lo udlala kubi Methembe fana khonale khonale indu fana Methembe ngidala ngigaka bana mncane ungaka obengigijimisa mina ngigaka khonale kuMathembe fana kafe fana Methembe fana Methembe ya dlala lami lo mfana lo ya fana ya manje kathi sengimkwanisile lo mfana lo ebumbulu bakhe bonke namhlanje kuphelile la akusela bumbula ngabuyenza mana ngiqale ngempembu kwami ya ngibonge bese ngiyekela ukubonga manje sami kathi mina ayikela ukubonga uyathathelwa izinto zonke inhlanhla yonke usiyiphiwe yomuntu ozenzisayo mana ngiyibonge abona lokhu kufana sengwinile ngiyakwazi ukuthi umuntu ofana kwami uzakuletha kuphela mina ngizwa njalo mina ngikhanka ibizo lami ngizwa njalo kangidlalelwa kanjalo uzamletha kuphela wami mntwana eqede lapho enchaye kafe hey kafe abavuma ya uyakhamba lo wasiguqanya uyakhamba straight yakwazi ana nginyezi njalo hawu lapha senza ngiyamfaka khona lo mfana lo
salifaka kwezinye izindawo angazake sihlangane nazo. Siyabusa thina, siyabusa, hlale yaweni abita, siphile emhlabeni wamaphilo. Angeze kekwanise lo mfana omncane kakhulu kimi. Mina sengidle ukuthi kafe umfana lo uThembi. Ngoba ngendlela angigijimise ngayo, ngimdala ngingaka. Kanti imali kafe. Unyaka uvele lube isilima engasakwanisa ukuhamba. Njolelo dali wami ungo wami ngabanani lababantu, dali wami ungo wami ngabanani lababantu. Odaba laba banendaba batanendaba mabebele befuna nothando endulele. Odaba laba banendaba batanendaba mabebele befuna. Hello. Yeah, it's me. Yeah, I'm fine. Yeah, I have the head of the boy. He said I must bring the head, so everything's sorted now. I don't mind my broken English, but I have the head here. So when can I bring the head? Okay, sharp. All right. Yeah. Wanna? Yeah. Wanna? Sekuba imali yami wena. Ufuna ubaba wakho ufana ngakuthanda. Ngangithengisela wena kodwa kathola isenti. Uyakwazi ukukhuleka? Uyakwazi ukukhuleka? Uyakwazi ukuthi kathesi usifa wena. Awuzaphinde ubona ngale emhlabeni. Kuma ikhanda leli elithengisa umzimba zokugqibela la. Awuphinde futhi ufana umbona ngale emhlabeni. Yawazi? Ufana ngaba umsifa. Lala so. Dali wami ungo wami ngabanaki lababantu. Bajera leli zambulala leli. Sengathi umntwana. Sizokuthatha ngomfana lo. Zawa buhlungu ngaka. Kuhamba njani? Ufala ukuyaloya lokhu. Nyawo zami zaqaqamba ngaka. Kodwa lena ingayithaliana. Alena mina ngikuthi. Mina ukuthi ngafundisa ungogo ukuthanda. Kwaphapha. Hayi khona ntingelinye angisho ukuthi. Hayi. Lawona. Ezifana. Kunja? Mina yaphila. Yaphila? Yeah. Khathi unomfana ngwanga. Nomntaka kwamadlolo uhlaza. Utawadla umhlaza? Ngubani wena? Qoqolani. Nguxolani? Sikhulile nafana uyangazi mina? Hayi. Angazi? Kanti mfana lalela. Ngifuna ukukuthuma phela mfana. Yakwazi ukukhanga? Yakwazi umzini akhanga? Hayi. Ungayi lapho yakhona athi sigijima emzini kaKhanka uyemtshela ukuthi kulomuntu omfunayo la. Umtshela ukuthi kulomuntu omdinga serious ungamtshela ukuthi ungubani. Kodwa umtshela kulomuntu omdingayo ecenga omuzwana. Yezwa.
Gijima mfana, gijima. Gijima mfana. Haya, ngumdala ngikuphinyawo. Hayi ngaze ngizokuhlunga kangaka. Hayi, ngona umlimi. Nomlimi khona. Siyabusa thina. Siyabusa. Kuhlele yaweni abita. Siphile emhlabeni wamabhinga thina. Imhlelo yami uvela ngapwena. Ngawulomntade futhi ngidathu ngoba. Nansi imhlolo akuhlele phansi kunjele ukuthi ungapwena. Akunamuhla sakudini. Hlala phansi lapho kunjele. Uhamba njani? Ngawulomntade futhi ngiqumudathu ngoba. Ngabona ubaba kuyangihlolela sibili. Efuna ukuqhuma ukuthengisa. Kafuni lokusebenza, umsebenzi yikho konke ukufuna ukuthengisa abantwana. Ngabona lukhozi sibili. Imhlolo yami leyi. Umuntu wakhona ube umuntu onjani? Ngomuntu. Isuya lo abake bambone ehamba lo babakho. Nguye. Namhla uyidla uzambona, akulali lapha ekhaya. Namuhla uzabona. Kunzima mana mntana nami kwenzela ukudla. Mandebele. Baba. Uhamba njani? Ngani ba? Hayi, lanjisa phela. Inhlanhle enkulu engaka. Yebo jaha. Kunjani mntanami? Kathantwana ngothengisa umntwana. Wangihloleli nje Mandebele mina. Pho uthi ku right. Ime ngathengisa umntwana. Wena mfana yena. Ime ngahamba ngakuthengisa. Ngakuphakamisa lapha kuleli khaya ngihamba la ngakuthengisa mina. Amluzambona baba, awungazi kahle. Mandebele. Ngiza kubona kangaki mina nhlezi ngikubona kathi santi ngiyakubona. Wena ungabafuna ukuthi ungibhedele mina. Ngomntwana lo ndikhathi namhla songitshela ukuthi kuthiwa mina umntwana uthi ulalela into yomntwana Mandebele. Anti ngomthengisa wathi waqala wazikhulumela wena umntwana. Hayi, angikule nto engiyaziyo mina ngomntwana. Ngicela ukufundisa isifundo nababa. Isifundo bani? Mina ngafunda kudala. Isifundo bani ongangifundisa sona namhlanje? Isifundo samanga. Wena, ngakuhlole kupho. Hamba ngehlazini. Namhlanje akubuza ngibona Ngahlala endlini wami lapha. hamba ehlala egangeni. Sila labantwana leli. Hayi Mandebele. Ngihlala ngethukile. Hayi Mandebele, into yakho le namhlanje sekunanzelela ukuthi ununga. Mina angikwazi ngomntwana. Akule nto engiyaziyo ngitsho. Akule nto engiyaziyo Mandebele. Sobona mina ngihlala ngethukile phakathi koguma lami. Kade sengihlala eziloteli. Mandebele into yakho le iyekele. Iyekele le nto yakho le. Mina yazi ukuthi angikuthandi lokhu Mandebele. Angikuthandi, mina angikuthandi. Mana kanti manje ubaleka. Hayi. Mana sikhulumisa. Ungangihlukuluzi. Mina dala kwami ngingakwenza kahle. Hayi. Hayi. Kumele siphile ngendlela eqondileyo. Uyabona mama? Asiphile ngendlela eqondileyo. Mina kule nto ngiyaziyo ngomntwana. Wena ungathonta umntwana. Hayi, Mandebele. Thank you.
Mdala. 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 Hawu mdala ngakukhulumisa kanti mdala uhamba. Mdala. Mdala lapha nginenkinga la. Dala inyawo ziyafutha Ula khona emadolweni angikwanisi lutho. So inkinga le ifuna mina. Hayi mdala na wonke umuntu lapha elayinini uyakwazi ukuthi wena vele lokhuzeni nabantu awo dlalile. So lawe mdala mina angila nkulumo engayikhuluma la wena nje. So mdala ukuphoxa nyawo ngakuphoxa. Kodwa manje mdala ngibana ngicupha inyawo. Ngana ngicupha inyawo zami ziyahlaba Kathi mina so sengimthakathi mina so ngitshela ukuthi mina ngiyaloya. Hayi mdala ingazi into ezibenza. Hayi mina angikufuni khonokho. Lapho wangigijimisa ngehloka phezulu ukuthi uthethe wathatha umfana wami lokhana wahamba lakho. Ngifaka imali yami lapha ekhuleni yami. Angithi mdala umntwana kwaphenduka. Kuphenduka kuvela ngaphi? Hayi mdala umntwana athi inyawo zaqala kahle ngahle ukuqhuma umntwana inyawo sizifutha. Ngitsho-ke khona phana wena wazichiya unohlakaniphileyo. Mina ngangikwazi lokhu ngangcono ngiyise phambili masungitshela ukuthi mina ngiyaloya. So manje mdala lapho ufuna ukuthi mina ngisenze izinto zibe nzima. Lapho ngiyakukhiphela into mdala wakazibona. Hantu yakubona. So mina hayi mina phuma kimi mfana wami. Oh hayi kulungile mdala uzobona. Akula ndaba Thakathi lo. Uzakukhuluma phambili khona okukhulumayo na nje. Ma umthakathi. Ayina sivuma. Akumdala kuyaloya lokho. Ngisiqhaqhamba. Oya ya madoda hey. Umuntu akufa mdala lokho. Ikho ungicupha inyawo. Kade sikho kufana lokho. Shikuphi. Kanya kulele lokho. Kulele. Namhla kusiza ndini zami. Kuyakwana lapha esandini sami. Yikho kanye. Namhla kuzambona. Lokho kwathatha umntanami kwangicisha le mali. Namhla kumele ngiqedelane lakho. Kuyakwana esandini sami lakho ngakutshela ngathi mina ngikhanka mina. Kangidlalile. Uzangibona namhla. Kwathatha umntanami. Kuzenza ukuhlala kuphile. Kuzakufa. Ana mdoyi. Ana. Mali yami. Ana. Kini yanti ngizakuthola. Kini ngizakuthola. Silo kwinjalo. Ngikwenza. Lapha. Kudakula umuntu ombonileyo. Mama ngabe mbonile. Kuyakhumba. Kansize phezu kwehlahla ngubophele. Yiphi kuzibophele? Ngikhanka mina. Angutshela ngathi kuzakwana ukuphila ezandleni zami. Angutshela. Uzizwa umhlakaniphile. Mbuhambe ifike mina. Abantu. Ngikhanka mina. Angidlali kanjalo. Amandla zami sengiphile ukudla. Ezandleni zami ukwanile la. Awutshela ngathi mina kokwane ezandleni zami mina ngidlali zona. Mina ngikhanka. Yakubulala kuvele kuloba. Mhlala kumbuluzi ungigijimisa ngehluka ngenkaka mina. Ngiyewela esikotsheni edumini lonke ngifuna ngikamuka manje kutholile namhlanje ngikhanka akula muntu ozangibona
lamtuza kubona nyawo zami ngikhalile konke ngakhalile nyawo uyabona ngobophele ngibona abantu sengibasana njalo uqaliswe phezu kwehlahla lapha Lakoni igcoka maqamthakazi kwelikamzilikazi kamashobana bajabula wonke amabhinqa namabhinqakazi bathi phakamisa mfana ithawulo lamabhinqa vele lokho kudalele wena yangena yagula ukudela inkudlangudlana emculweni kamaskande kwaduma ithawulo lamabhinqa emoyeni sidonsa amaketane maketekete sambana simgode emthathempili lala izifamona ukuthi lona wodulalo yisuqobo lwaso yizalwa kufungiwe bethi ngeke kusala igcoka makuleyo muzwa xhamala samanyamba kwakithi kijongosi siqanqa amabhanta ngamabhandana nobhajala nebalela nanhla komuzi ngoba sesaba amazolo ngiqhamuke kanjena ku-2024 bafana bami ngithi ngidedela uvoisimele nengezo phakathi bese ngiphakamisa ithawulo lamabhinqa Mama, Baba, Mandebele. baba. Kathi selihlala livala iminyango kathi kusese right yini phakathi kwaleli guma. Yey. Khathi ngiyalibiza. Abomthetho bafikile lapha bekudinga. Mandebele. Kathi umbopisile. Haya ngubophisa. Bebefuna nabomthetho la. Asazi kumbe mhlawumbe umfana wakho lo ohamba la kubophisile. Ubheka kula mfana eminye ngihamba la yena la. Kumbe yeneni indaba yomntwana liyana yosu osuyenze ukuthi uyemangalela ngayo. Hayi sime ngumangalele. Mandebele. Bafike kunini? Bafike emini. Bangidingilani mina bangangidingi. Akula ndaba engizaziyo. Angilanda mina nendaba enomntwana akula into engiyaziyo ngisho kancane. Nami ngiyana umuntu lona ngibone ngani ngiyofikile. Kuthi kungabe kulungile. Mana ngikhalonga amadoda lokho. Kanti baba uyaphuma uya ngaphi mina ngize kuwe. Ngidipholisa ngize kuwe khona. Hawu. Bengingakwazi ukuthi uze kimi. Hayi phendukani baba lizohlala phansi esikhuluma. Sesivakatshelwa ngabomthetho kusesekuhle. Hayi kuhle ba. Kunamhla sabagcina bomthetho. Linjani polisi? Asikhona nje. Hayi, siyaphila khona. Okuzifuba. Ngemzimba vele sihlala ibuhlungu. Indaba yani. Hayi kugula ngamaflu khonoko. Hayi sidokotela baba isindaba engihamba ngayo le. Hayi mina indaba engihamba ngayo lapha kufa umuntu ngale so kutholakala imfuko yakho lenyawo zakho baba. Polisi. Mina. Yebo baba. Hayi mina nje ukumbona nginje akakula lapha engihamba engiyakhona kambi imfuko lenyawo zinezo ngiyabe ngihamba ngisiya ngapi. Mandebele uyayizwa indaba le. Ngiyayizwa baba. Yenzima kakhulu. Manje mina angezike ngikhulume lutho abomthetho kakula nto engiyazi. Ngela fa ngawo uMethembo wena ongaphi mntana.
usuku lwafa ngayo uMethembi mina angekho ngangiyenkomeni le ngidinga inkomo zami ezintabeni le. Hayi angikwazi umfana lo. La evele sendesikhathi ngamgcina emncane umfana lwana. Hayi kakula into engiyaziyo. Kodwa ngosuku afa ngalo mina ngangilezi intabeni ngidinga inkomo zami. Baba kaThoni ukwazi njani ukuthi uMethembi wafa nini? Hayi mina kakula into engiyaziyo umntanami officer. Iqiniso mina ngikwazi ukuthi mina wafa mina ngiselokhuzeni le egangeni ngedinga inkomo. Ngoba lapha indaba utholakala isicathulo sakho lemfuko yakho baba. Wona ngokwazi umntana ukuthi lo wafa njani. Wona uzozakhulumela phambili ngoba mina sengubopha. Sengihamba lawo baba. Yathi Mandebele. Awuzakhuluma phambili. Ebuthi. Lama kulantenga yenza njengoba abantu bomthetho.